Boti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, bogi 10 Moniti, bogi totoka, yabaki batabata toka na draki, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada, au ni dau vata voli mai ena veivala ni noda vanua, ena so beka ra dadabe toka loma ni nomu rumu, o dadabe tu beka o vakasamataka tu na veika kece sara o lako curuma ena siga vinaka nikua, mai cava toka na nomu lesu mai na cakacaka, dadabe toka qori o vakamareqeta toka na nomu idavodavo, na nomu lokoloko, o vakasamataka tu, isa. Sa malaga dina ni da yavala tu e dua na siga ni qaravi itavi ni da davo vaqo. Eda vakila sara ga na vakacegu kei na wawale ni yago, e? Na vakabula tale vei kemuni kece sara, vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi itavi, kemuni kece sara na yadra bogi tiko ena bogi vinaka nikua. Bogi 10 Moniti, dau toka na bogi nikua dau dredre toka me so dau soso yaqona kina. Baleta ni dau sivi mai na yaqona na weekend. Bogi nikua vaka me dau bogi dredre toka. E dau maleka me tekivu ga na macawa ni qaravi itavi. Tekivu tale ga nomu soso yaqona. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada. Ni dau vata voli mai na nodaru Boti Boti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Vakabula tale vei kemuni kece sara wekada, au ni sarasara live tu mai ena vuku ni nodaru Boti Boti ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na luve i Viti ka ni dau vata voli qori mai vanua tani, vakanuinui vinaka tani kina. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara wekada ka ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Na vakabula tani ki vei iratou kece sara na vuvale, eratou dau vata voli qori mai na Vunikabi mai Namosi. Vakanuinui vinaka tani kina ena bogi vinaka nikua. Ka vata tale kina na vakabula tale ga ni vei kemuni kece sara na wekada ka ni dau vata voli mai vale, so beka sara qai suka tiko ni qo na cakacaka, vakasaqara tiko na vakayakavi, ra so beka ra sa qai vavarau tiko qo i vale, ra vavarau tiko na vuku ni gole cakacaka ena vuku ni yadra bogi. E sa vakanuinui vinaka tani. Au nuitaka ni ko na gole cakacaka na bogi vinaka nikua na marautaka tiko na nomu igole cakacaka. Marautaka tiko na nomu bula ena veisiga. Baleta na bula qo ka i dua ga. Vakanuinui vinaka tani vei kemuni kece na wekada. Au ni sarasara live tu mai na bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru Boti Boti. Dua wale ga na aua. Vica wale ga na miniti vakarautaki toka vei kedaru me dau wali gauna tu ga ni nodaru veidredrevaki kina ena vuku ni noda talanoa dau vakarautaki toka vei keda mai na veibogi kece sara ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Abaramo Tarisau, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka ni bula vinaka na wekaqu, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei kemuni kece tale ga na weka veiwekani. Ka ni dau vata voli qori mai vanua tani. Marama Tovata, Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Au vakabauta ni dua toka beka na gauna ena gauna oqo, gauna oqo kai Viti. Sa veimama toka na 9. Au vakabauta mai sa na dua qori se siga tu beka qo na vanua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na ilawalawa ni Mita Signa, vakanuinui vinaka tu yani na vanua levu o Switzerland. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara na vakabula tu yani vei Te ena Lobua. O, dou bula vinaka na vuvale mai na Lot 37. Loloma mai Vatukoula, vakanuinui vinaka tu yani. Epeli Raduadua, veinanumi ga mai Vanua Levu. Dou bula vinaka. Vata tale kina vei Imeri Tuisebeto. E, sa dou cola vinaka mai Sydney, vakanuinui vinaka tu yani ena vanua levu o Sydney, ena bogi vinaka nikua. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara wekada, o ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni soso yaqona, o ni soso yaqona voli kina ena bogi vinaka nikua. Nanuma ke sa mani o losi toka ena bogi edaidai, nanuma, losi toka qai vakayagataka toka na wai katakata me rawa ni o katakata toka kina. Batabata tiko na draki, man. Kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Viti FM, e kamica, qai kaci. Isa, dina sara na nodaru Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua, na talanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Au nomuni itokani Samu Digitaki, kidavaki kemuni kece tiko yani na veiwekani, au ni sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Kau ni sarasara live voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani vei Emeria Tuisabeto, dou bula vinaka, cola vinaka mai na vanua levu o Sydney. Vata kina vei kemuni kece na wekada, au ni sarasara voli qori mai vanua tani. Na vakabula tale ga vei kemuni tale ga na dau vata voli mai na yasana e 14 ni noda vanua. Ena noda veikorokoro, ena veiyanuyanu, ena veitaudaku ni tauni kei na colo ni noda vanua. Vakatale kina vei kemuni kece na wekada, au ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Yadra bogi tiko beka ena bogi vinaka nikua, batabata tiko na draki, man. Ke sa mani yadra bogi tiko ena bogi vinaka edaidai, nanuma tiko nomu singileti katakata. Ke daumaka sara, totoka vei iko na tano mo rawa ni o katakata toka kina. Taki veitaravi toka ga vei iko, gunu duadua toka ga, e. Ena vakabula tiko ga vei kemuni kece tale ga na veiwekani, kau ni dau vata voli tale ga mai qori ena noda Vei kemuni kece sara dau vata voli mai vale, vei kemuni kece sara na itubutubu, dau ni veisusu vakatale kina vei kemuni na luveda. Vakabauta ni o ni vakacegu tu beka ena vakayakavi, se o sa dadabe tu beka. Vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada. Kau ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni soso yaqona. Vei kemuni tale ga na sarasara live voli mai ena Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Na Talanoa Lasa, na Veiwali, na Veisame kei na Veidredrevaki. Vei kemuni ka ni sa na boti mada vei kedaru dua na italanoa oqo baleta ga e rua na veitau. Rua na veitau oqo sa dede sara nodrau a veiwatini voli mai. Sa dede nodrau veiwatini voli mai, sa mani tacu sara e dua na isolisoli. Yaca ni luvedrau o Paula. Sa balavu nodrau tiko vata, sa dau gone yalewa. Sa dau kilai tamadratou vinaka na gone ni dau ca tu vakalevu na ului nodratou ta na gunu yaqona. Sa dau veigauna kece me dau qai gole o tamadratou me lai gunu yaqona, sa dau tatau toka o marama ni vuvale. Kerekere sara ga tamai Paula, kevaka o sa na mani gole qori lai gunu yaqona, kerekere qai nanumi Paula tiko mai. Ia, na ka dina qo ka beka e dau vaka beka vei au e dau vakasamacataki tagane beka kevaka dau gole me lai gunu yaqona, e. Na veigauna kece me dau lai gunu yaqona kina o tagane, dau dua voli ga na ka dau tukuna tiko o gone yalewa. Kerekere sa mani o gole qori qai vakasamataki Paula. Nanuma tiko na vale, nanuma tiko na nodaru veidinadinati ena ivakamau. Daru a vosa bubului kina. Sa mani kavu o tagane. Kua ni leqa, kua ni leqa na watiqu, na veivanua kece na gole kina. Ke na mani gole vanua tani, se na mani gole cakacaka, se mani gunu yaqona duadua tu, ra yalewa taucoko keimami gunu yaqona vata tu. Ai na dina donu tu ga vei au na matamu duadua ga. Sa dau rogoca tu o gone yalewa na marama na veika dau tukuna toka o watina. Sa dau qai votu voli ga mai vua na nona vakasama, segai, na turaga qo e dau contact au tiko vakalevu, e. Sa yaco sara dua na gauna sa tiko voli vale o tinadra gone, a lai job tu o watina o tagane. Sa wawa toka i vale, sa lai oti na 8 na yakavi, sa dau tiko kina i vale nodratou ta. A rai vaqo na kaloko, sa lai oti na 12 na bogi. Vakalailai sa baci rova tale na kaloko. Sa rai tale o koya ni sa oti na 1. Qai sa oti na 1 ya, sa gole o koya sa lai kacikacivi luvena. Paula, Paula, lako mada mai ke. Paula, lako mada mai. A lako sara mai o Paula, sa mai tukuna sara ni vua o nona. Kerea, kerea mada nomu talevoni qo. Tara mada na talevoni, qiriti nomu ta mada. Tukuna, taroga mada se na vanua cava e tiko kina, au sa oca sara ga na waraki koya. Sa mani tara sara o Paula na talevoni, sa qiri. Nona qai qiri ni vaqo. Qai answer tu mai dua na, kila ko na ka ko dau rogo na talevoni mo dau qiri. Me sa dau oti nomu fund, me dau tukuni mai na talevoni, "You have insufficient fund to make this call." O Paula nona qai tabaka ga na talevoni me qai qiria. Sa vosa sara mai na marama ni valagi ko dau vosa mai na talevoni, "You have insufficient fund to make this call." Ko nona qai rogoca ga sa vosa tale ko vei nona, "Ina, au qiri ni qo vei ta." Qai tara ta sauma tu mai na talevoni dua na marama ni valagi. A qai kerea nona, "Wailei tamaqu levu, sa qai dina ga na noqu vakasama, qara e lasa dina tiko nomu ta." A vaka sara qo nona, "E cava tukuna mo marama ni valagi?" Sega, koya tukuna, koya vosa ga mai. Au kila ga ni sini domo i ta, au kila ga ni marama ni valagi vosa mai. Sa mani dabe toka i nona wawa toka o koya, lai oti na 2, 3, 4 na mataka lailai, sa raica o koya ni sa taubale tu mai o tamara na gone. Taubale sara ga me baleta ga ni suka tu mai na cakacaka e overtime. Na gauna sa rau sota kina, nona sota ga vaqo, qai lako nona cudru kei nona vabutubutu o tina ra gone. Raica, raica, au sa qai kila dina ga qo ni o iko lasa dina tiko i tuba. Caka ni vei iko na qiri, iko wili, sini nanuma na luvedaru o Paula, qiri tiko yani, qiri tiko yani vakavica. Qai sauma tu mai dua na marama ni valagi. Au sa qai kila qo ni veigauna kece dau lai gunu yaqona kina, dau lako kina, qara dau gole tiko vua na marama ni valagi qo. A sini ka bera sara ni o tamai Paula. Ena cava tukuna mai na marama ni valagi ya? Sini ka bera tale tu mo, a sini ka bera mo tamai Paula. A tarogi luvena, Paula, o iko qiri yani? Io ta, io qiri yani. Na cava tukuna mai marama ni valagi? Sega ta, tukuna mai marama ni valagi, "You have insufficient fund to make this call." Nona se vosa tu ga, se bera ni se cavuka mai gusuna na vosa, rau qai rurubilaka na isaba o tamana kei tinana vua na daliga i Paula. Sobo, kua ni dau vakacala tu vaqori na vakasama ni na, amen. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada, au ni dau vata voli mai na bogi vinaka nikua na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. E vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada, au nuitaka ni o ni marautaka na nodaru talanoa ena bogi vinaka nikua, na nona katakata o tinai Paula na nona veiraici tamadratou na gone me kila sara mada se o lako tiko mada i vei na veigauna kece dou gole kina. Taroga na tinadra gone, ko raica sa qai kila gone ni marama ni valagi drau dau lai sota tiko. Ia mo tamadra, tamai Paula. Ia Paula, nomu qiri ne o cei e sauma mai na. Sega, da tukuna mai ko na marama ni valagi. You have insufficient fund to make this call. Qai duri tu ga Paula, se bera ni se cavuka mai gusu na vosa. Rau sa yadua vua na isaba o tamana vata kei tinana. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada, au nuitaka ni o ni taleitaka na nodaru botiboti na bogi vinaka nikua. Kevaka o ni taleitaka, share-taka na kena levu na kena vinaka. Like, share-taka sara tiko ena bogi vinaka ni. Sa teki bogi lima, cola vina, vei kemudou kece sara na veiwekani dou sema tiko mai, qai vata ga na sere vei birthday girl o Susi Joy, bogi lima. Marautaki tiko qoka mai Nasivi, Vatukoula, veivotoi tiko ga ni qoka o nona ba mai Gisborne, New Zealand. Vakanuinui vinaka tu yani. Nix Rainaka, drau bula vinaka, vata kina vei Merlisoni Tuikoro, bula vinaka. Litiana S Naiduki, dou bula vinaka mai Matacula, vata kina vei Imeri Tuisebeto, cola vina. Epeli Raduadua, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na wekada, sa na mai cava tale tu kina na botiboti ena bogi vinaka nikua, me yacova tale na gauna ka tarava. O yau nomuni itokani Samu Digitaki, maroroi tiko na bula. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Ni sa moce.